Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei der Folg Nummer 31. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei zu Schleierde ukomm, war dat esou? Pokémon Center, genau Schleierde, mir sinn eis Pokémon heele gaangen a just erauskomm. An da solle mer hei bei Team Galactic an hir Statioun goen. Voilà, dat ass dann direkt hei. Okay. A wat huet den eis dann elo hei zeréckgelooss? Lagerschlüssel, wierklech? Seet zwar eise weess näischt dovun an duerno léisst en eis de Schlëssel awer. Da war et effektiv, mär ware jo iergendzwousch wou mer missten e Schlëssel benotzen. War dat net souguer hei niewendrun? Spezielle Schlëssel. Okay. Da war et vielleicht ass awer eppes hei, wa mer Teleporter benotzen. Okay. Äh. Dee Moment, wieso ass... Wouhinner ass dee Schlëssel dann? Lagerhalle am Rande von Schleierde. Okay, da wat, dann ass hei jo da emol falsch. Am Rande von Schleierde. Dat heescht, mir mussen praktescherweis e bëssen erausgoen. Dat, mir missten dat jo eventuell hei iergendzwousch opgelëschtet da kréien. Villäit wou mer iergendzwousch hei esou e bësse méi eng elengstoend Hal gesinn. Villäit hei op dëser Säit. Hm. Gesäit iergendzwéi net esou aus. Oder villäit wa mer duerfen hinner ginn. An hei si mer u sech beim Café. Nee, dann ass et hei emol sécher net. An hei an der Géigend war et jo och net. Oh, wat treffe mer elo hei? E Ponita. Uechtzéng, oh komm e bëssen sinn. Ok, hei kënnt dat mam Niwwel, mee hei war et dann definitiv dann net. Äh, Café an den op wat hei? Komesch. Et stung jo do fir eng Lagerhaus am Rande von Schleiter. Ech gesinn awer net. Hei ass jo Akaf. Ech weess da net wou firwat et da kéint geduecht sinn. Vläit hei an der drëtter Dier? Mengen ech och net. Normalerweis genau ass et jo verbonnen. An ech, mär brauchen e spezielle Schlëssel, an dat ass net dat wat mär hei hunn. Lagerschlüssel. Schon ech soss wou dat Lager dann ass. Hei komme mer jo un näischt drun. Hei sinn och keng weider Dieren. Ah, villäit hei. Ass jo e Lager. Nee, hei ass awer wéi et schéngt wierklech e Modelager. Hm. Do bleift eis u sech wéineg iwwreg als hei ënnen bei Schleide erauszegoen an ze kucken. Villäit ass hei nach eng Lagerhale. Nee. Schéngt net esou de Fall ze sinn. Hunn ech richteg um Schlëssel gekuckt? Am Rande von Schleide? Nee. Dat huet och bestëmmt keng Hal gesinn, oder? Ech gleewe kaum, dass een hei muss zrëckversetzen, fir dass mir eriwwer. Nee, do läit just e Pokéball. Mat engem Sonderbonbon. Dat sieht iwwerhaapt Steuere Galaktikzentrale un. Ja, mee do ware mer jo schonn. Do ware mer jo schonn an do krute mer net wierklech gehollef. Oh Gott, Dino. Hei wäert et bestëmmt gemengt sinn. Iergend eng Hal hei esou ronderëm. Wéi déi doten. Genau, an ech sichen hei ronderëm Schleider an dobäi ass déi Hal just hei niewendrun. Oh Gott. Jo, natierlech hunn ech e Schlëssel. Oh, e Finsterstein. Cool. Ok, an da si mer elo just am Gebai niewendrun. Äh, dee wollte mer net maachen. Ech wëll gär bëssen hei esou ronderëm schnüffelen. Ok, e spezielle Schlëssel. Dat heescht, dee wäert dann och net wäit ewech sinn. Dat ass da mat him. Nee, en reegt sech just op, dass en net verquëdert ginn ass. Dann maache mer deen heiten. Vläit huet deen heiten hei eise Schlëssel, dee mer brauche fir eben hei eranzekommen. Oh, es ist ee Pokémon. An da och de Golbat. Okay. Ech géif soen, mat eemol Flammenrad misst et gedoe sinn. Na, awer net. Ah, d'Flumm ass awer trotzdem verbrannt. Top. Oh, hie setzt bei eis Gëftzand. Wann ech géif net vergëft. Okay, top. An da setze mer hei nach eng Kéier Feierwirbel. Voilà. Dankeschön, eise Sneebel krut elo grad Level 35. Ok, wéi ass dann? Ok, en huet also kee Schlëssel. Da musse mer weider. Ah, hunn nach mal en Item. Eng kleng Fläsch mat Zénk. Na, awer weider goen. Ah, vielleicht huet hien e Schlëssel. Pudor, okay. Okay, hien huet schon e bësse mol méi interessant Pokémon. Na, den ass da schon mal fort. Dat ass sein zweeten. Bronzel, okay. Nee, net wiesselen. Ass och u sech gedoen mat Flammenrad. No, okay. Ja, du gëss da gelueft, Panferno. Ass nach verbrannt, top. Dat heescht normalerweis no sengem Ugrëff misst en elo genuch verléieren. An? Nee awer net. Ok, musse mer en awer ugräifen. Äh, da kéint mer Feierwierke dann einfach. Oh freck, Panferno wëll jo per force gelueft ginn. Na wat. Ah cool, eise Pudax krut grad Level 39. Luewe mer mol hei eise Panferno. Ah, deen net dobaussen ass. Ok. Dat heescht, da wäert den hei an der Geheimbase net kënnen erauskommen. Dat ass elo schued. An mir krute kee Schlëssel. Ok. Wierklech? Hei ass e Rüpel vun Team Galactic, deen net mol eng Kéier e Pokémon huet. An weess nach ëmmer net no all deene Jore wéi Teleporter. Net schlëmm. Hei hu mer elo nach eent. Okay, ja, das ist die Pokémon. Charmian. Okay. Doch, emol eng Kampfattack misst duergoen. Ech géif soen, da komme mer einfach Nahkampf. Top, domat ass Luxtrador Level 43 an Gastrodon Level 40. Okay, hm. Lénks oder riets? Dann einfach mal eng Kéier hei lénks. Okay, cool. Si mer hei am Raum niewendrun. Si mer hei op den doten. Okay. Vläit huet hie jo de Schlëssel. Okay, besëtzt scho mol 3 Pokémon. Nee. Cool, eise Panferno krut elo grad Level 45 an eisen X-Bat Level 41 an e probéiert Donkelnebel ze léieren. Ma dann, wat ass dat fir eng scho méi? Äis. Ah, okay. Nee, ass an der Rei. Déi brauche mer esou direkt net. E Panekon. Nee, weiterkämpfen. Voilà, mer deen hei mol besiegt. Ja, net trafen erof, mee awer erop. Gi mer déi hei mol erop. Hei steet noch een. Hei stinn der puer, keng Items. Looss ech schon eng Kéier mat deem Spezialöffner. Bitte verrot et awer. Ah, hie weess et selwer net. Okay. Läit hien? Okay, ee Pokémon. Skunkapu. Okay. Hei och einfach Flammenrad erëm benotzen. Ah nee, okay, esou vill huet et net ofgezunn. Voilà, an domat hat mer géint se gewonn. An huet en de Schlëssel? Oh, et deet mer leed. Hey. Ah, okay. Ech hunn elo fir d'éischt missten uschwätzen, einfach esou, ech wollt jo net kämpfen. Zwee Pokémon, ok, dann weis mol. Bonsal. Voilà. Schonn ass e besiegt. An dann, wat gëtt säin zweeten? Ah, erëm e Skankapu. Oh. Also dee Pokémon dee gefält mer guer net, zemools seng Fäegkeet Final do. Ech gi mer net vergëft. Okay, da maache mer einfach elo Feierwirbel. Okay, ob hien de Schlëssel huet. Okay. Hm. Hei wäerte mer elo e bësse laang nom Schlëssel musse sichen. Mal emol eng Kéier an den gielen. Okay, mir sinn elo hei op dëser Säit vum Gang. Ah, vielleicht de Professor hei. Okay, dann let's go. Zwee Pokémon. Forscher Yves. Eemol mat Kadabra. Okay. Flammenrad einfach. Top, eise Sniebel ass elo Level 36 an da probéieren d'Clownwetzer ze léieren. Kucke mer eis einfach mol eng Kéier un wat dat genee ass. Ugrëff a Verteidegung Erhéijung. Naja, ech géif soen, brauche mer esou direkt net. Erëm e Kadabra, do benotze mer och erëm Flammenrad. Voilà, an domadder hätte mer en dann besiegt an Panferno wëll dann gelueft ginn. Mat e bësse Chance ass dat elo hien deen eise Schlëssel huet. Ne, hien huet och net eise Schlëssel. Musse mer weider erof goen. Ah cool, kuckt iech dat un, hei ass dann esou e bëssen Waasser, iergendeen huet do schlecht hei propper gemaach. A wa mer, wann der genee hinlauschtert, dann héiert der souguer d'Platschen, also wa mir trëppelen. Lauschtert mol. Ass wierklech mega cool gemaach. Ah cool, mir hunn hei Matschbombe fonnt. Oh! Kann et sinn dass mär elo de geheime Schlëssel fonnt hunn? G-Schlëssel. Fro nach. Top. Top top. Endlech. Naja, da kënne mer elo alles hei ronderëm emol eng Kéier opspäre goen. Hei ënne war mengen ech och nach eng Dier. Ne? War mer virkomm als wär hei ënnen eng Dier gewiescht. Da maache mer einfach erëm de ganzen Tour, dee mir schonn hannert eis haten. Ech mengen iergendzwousch war et och eng Dier, wou mer hätte kéinten opspären. War et net elo esouguer hei? Jo. Na, da läit hei just eng Item. Zauberschein! Oh, cool! Okay, dat war leider dat eenzegt wat hei long. Kënne mer u sech jo en Tour erëm zeréck maachen. Voilà, an da kënne mer elo endlech mol eriwwer an déi richteg Team Rocket Team Rocket, Gott, sorry, Team Galactic Basis goen. Jo, der gesitt, déi nerve mech scho bal genee esou wéi Team Rocket. Moment, huelen ech just nach hei dat doten, Kraxler, kënne mer eisen Item hei uewe kropen. Lahmrauch. Ok. An dann zack, erëm erof. An dann gi mer eis Pokémon heelen. Äh, wat war dat mat hei? An dann, soubal se geheelt sinn, direkt an d'Zentral vun Team Galactic. Voilà. Da kënne mer jo elo zeréckgoen. Oh, ok, schued. Eise Partner, de Reservoir 30 Grand-Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!